Алагиры цӕрджытӕ та хъаст кӕнынц, ӕрдӕбоны дӕргъы сӕм дон кӕлы змисхӕццӕ. Ацы бонты фӕсыгъдӕгдӕр, фӕлӕ уӕддӕр нырма нуазӕн нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фыццаг хатт не ййафынц. Уыцы фарста ныр цалдӕр азы у ӕркӕсинаг. Бӕлвырддӕр, не сфӕлдыстадон къорд. Сау-сауид, уымӕй уӕлдай ма змисимӕ. Ахӕм дон Алагиры цӕрджыты кърантӕй калд ӕртӕ боны. Нӕ дзы нуазгӕ бакодтаис, нӕхи ныхсадтаис, нӕ гӕрзтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ дон бахъӕуы дуканийы ӕлхӕнын, кӕнӕ та хӕххон суадӕттӕй ласын. Доны хӕдзары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарста алыг кодтой, фӕлӕ кӕронмӕ нӕ, дон нырма нуазынмӕ нӕ бӕззы. Абоны проблемӕ нӕу ацы доны проблемӕ. Ацы проблемӕ Алагиры уже ӕвӕццӕгӕн иу азӕй фылдӕр у. 14 азы, 15 азы мӕ та мӕ не райдыдтой. Ну, проблемӕ сӕ мидӕг ӕвӕццӕгӕн сӕхӕдӕг хуыздӕр зонынц водоканалы кусджытӕ. Хцатӕ махӕн фидын кӕнынц за неоказанные услуги. Мӕн дзывӕй даже проблемӕтӕ уыцы хабары мидӕг. Мӕ уый бӕргӕ раст нӕу. Уымӕй уӕлдай ма доны ӕлхъывдад дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Районы администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уавӕр сывзӕрд уымӕн ӕмӕ Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы цыд цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъӕуы доны хӕтӕлтӕ Алагиры сӕйрагдӕр доны хӕтӕлимӕ иу кодтой. Уый ӕнӕмӕнг бакӕнын хъуыд. Цалцӕггӕнгӕйӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Бирӕгъзӕнджы хӕтӕлтӕ рагӕй заууатмӕ ӕрцыдысты, сты баивинаг. Алагирмӕ цы водопровод цӕуы, уыцы трубамӕ врезкӕ скодтой. Уый фӕстӕ куы радтой дон, уӕд ӕгӕр тынгӕй рауагътой. Азмӕсти хылфы змис абадти, трубаты кӕцондӕр змис фӕбады, ӕмӕ йӕ сызмӕсти кӕй рауагътой, уӕд. Дудиаты Барис нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй зымӕджы районы дон нӕ фӕфаг кӕны. Уазӕлттӕ куы ралӕууынц, уӕд хӕтӕлтӕ дондзӕуӕнтӕй дон ӕвзӕр фӕцъирынц. Дыккаг донцъирӕн саразынӕн районы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Хӕтӕлтӕ сӕ бахъӕуы хӕйттӕй ивын. Сӕ фылдӕр заууатмӕ ӕрцыдысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ куыд бирӕгъзӕнджы. Фӕлӕ дон кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй адӕм рагӕй хъаст кӕнынц. Фарон хъӕуы баивтой 700 метры доны хӕтӕлтӕ, ацы аз та дыууӕ километры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ мӕй цыдысты. Цалдӕр боны размӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты. Ам куы ивтой трубатӕ, уӕд дон естественно нӕ уыди мӕ уӕд флягӕты-иу ластой, ӕрбаластой машинӕтӕ кӕмӕ уыди, уыдӕттӕ ӕмӕ-иу афтӕмӕй. Мӕ бирӕ нӕ ахаста уый. Алагиры районы администрацийы сӕ ныфс дарынц, фидӕны аз хӕтӕлтӕ иууылдӕр ногӕй кӕй баивдзысты, уымӕй. Кӕд уый фӕстӕ адӕм сыгъдӕг ӕмӕ нуазынӕн бӕзгӕ дон фениккой. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.